Мэҥэ Хаҥалас автомобильнай суоллара ХЭТ саҥа технологиялары үлэҕэ киллэрэр. Ол курдук бу күннэргэ Майаҕа Канадаҕа оҥоһуллубут Макловскай С-133 фракция шебин таһарар дробильнай техника кэллэ. Макловский С-130 дробильнай сортировочнай оборудование ыпсар карьертан кэлбит материалы үлтүрүтэн үс фракцияҕа уонна отсевка араарарга ананар. Биэс сүүрбэлээх, түөрдүөн хеттуоннаах, 24 миллиметрдаах щебень суол тутуутугар бары үлэлэргэ асфальт, бетон оҥорон таһаарарга туттуллар. Мэҥэ Хаҥалас автомобильнай суоллара хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үс сыллааҕыта асфальтобетоннай собуот туруоран, билиҥҥи кэмҥэ таҥыы үлэтин түмүктээн үлэҕэ киллэрэр былааннаах. Бу собуокка оҥоһуллан тахсыбыт асфальт бастакынан Майа Чүүйэ икки ардынааҕы үс километр 300 метр уһуннаах суол уурарга туттуллуоҕа. Асфальт оҥорор усан уустук уонна сыаналаах үлэ. Оттон биһиги бу саха дьоно эмиэ атын омуктартан итэҕэ суох асфальтга үлэлиэхтээхпит. Республика үрдүнэн тон билигин оннук тэрилтэлэр бааллар. Дороги Саха эҥин үчүгэй баайдык даже федеральный холбор үлэлиир. Оттон биһиги эмиэ холбора атын федеральный тэрилтэлэртэн хаалсыбат гына инники үтикеме баран иһиэхпин наада. Ол иһин тобу саҥа технологиялары киллэрэбит, саҥа техникалары ылабыт уонна үлэһитэбит онно үөрдэбит. Оборудование Санкт-Петербургтааҕы РМ техника фирматтан сыл аҥара устата кэпсэтии түмүгэр Siemens Finance лизинговай компания нөҥүө ылылынна. Санкт-Петербургтан тиэллэн кэлиитин кытары 12 мөлүйүөн 800 тыһыынча суумалаах олус сыаналаах техника үс сыл уонна үс ый иһигэр төлөнөн бүтүөхтээх. Техника айаннаан кэлээтин кытары РМ Техника фирматтан специалист үлэһиттэри үөрэтэ кэллэ. Бу техника биирдии фракцияны чааска кыччаабыта сүүстүү тоннаны таһаарар кыахтаах. Онон Мэҥэ Хаҥалас автомобильнай суоллара хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүн үлэтигэр туттуллар материалынан толору хааччыллар буолар. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.